iseloomusid, ehk see kool ongi hingekool ehk Maria Aglatorium galaktilise inimese suhtlemiskool on ju iseloomude muutmiseks, mõttemustrite muutmiseks ja see peab toimuma kindlasti koolis, sest et väga palju on uut ja selleks, et uued ja vajalikud iseloomuomadused kujuneksid harjumusteks, selleks on vaja seda treenida, mida me teemegi ja oleme juba 7,5 aastat meie esivanemad olijad teinud. Ja veteranid. Ja ütlen selle ka ära, et meil ju tegelikult selles õppeprotsessis näidatakse eeskujusid, mis on kõrgteaduslikud ühiskonnad, näiteks Siiriuse elanikkond, kuidas nemad elavad, on meile raamatute kaudu näiteid toodud ja samamoodi siinsamas meie aladel kunagi laiunud kõrgteaduslik ühiskond. Tegelikult võiks ka meie maaelanikkond niimoodi elada, kui meil puuduks isekus ja kui me ei arvaks, et kõik see, mida me silmaga näeme, ongi kogu maa ajalugu ja inimeste elulugu. Ja no sa tõid väga õige külje jällegi välja, et see iseloomude puhastus ja kasvatus. Aga nüüd inimene, kes meie koolist väga palju midagi ei tea, võib ju küsida, et aga miks see iseloom siis nii tähtis on? No arusaadav, isekust võiks vähem olla, mida me igapäevases elus kogeme ja vajame. Aga kui sa räägid sellest kõrgteaduslikust pürgimusest ja mida Kadrigi välja tõi, et tegelikult inimkond peaks jõudnud tema inimliku kõrguseni, ehk siis galaktilise inimese mudelini, et missugust rolli siis nüüd see iseloom selles mängib ja kokkuvõttes paljude inimeste iseloom. Kogu muutus ka ühiskonna tasandil üksikinimesest, üksikisikust. Nii et me saame suurt lugu luua ja muuta, kui me iseendast alustame. Ja see hingekool, hingeravikool nüüd uue terminina, et see annab suurepärase võimaluse tegelikult oma iseloomus nende sügavate valukohtadega tegeleda. Sest kõrgteaduse abiga ulatutakse nende sügavate valukohtadeni, mille juurde tavaterapeudid, ei vaimsed, ei maised ei pruugi ulatuda. Ja tõesti aidatakse nendest valukohtadest ka läbi tulla ja sellest saabki alguse suhtlemise ja suhtumise muutus. Ja tegelikult siis õpetatakse või aidatakse inimestest tuua välja see hooldaja loomus, mis meil loomu poolest olemas on, aga paljudel inimestel on see kaduma läinud, et see on üks eesmärk, siis armastusega suhtlemine ja sellest tuleneb juba empaatia ja kõik muu inimeste vaheline suhtlemine, mis muudabki ühiskonda paremini. Ja see on küll väga hea vastus ja hea kokkuvõte, sellepärast, et kui kujutada ette seda, et nüüd väga palju inimesi hakkab oma iseloomuga tegelema, oma isekusega ja saab aru, et tegelikult meie peamine ülesanne hingedena siin maa peal oma füüsilises kehas on üksteist ja planeeti aidata. Ja kui väga suur osa, ma ei arvagi, et 100% sellega toime tuleb, aga kui väga suur osa inimkonnast sellega hakkama saab ja see hakkab ühiskonna mudelina niimoodi toimima üle planeedi, siis tõepoolest on võimalik, et see tsivilisatsioon suudab oma varju ületada ja saada selleks kõrgsageduslikuks tsivilisatsiooniks, mis on kunagi maa peal juba olnud. Ja tegelikult see on looja üks suuremaid eesmärke hingede jaoks siin sellel praegusel ajastul.